Tahatidakko mahapor siautai, songon nahinatidakko nidongata sahapor siaon, disadok portibion, rak mahita madok. Au porsea di bata Jahoba, ido ama pargugo na suhatu dosan, na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak inde bata Jahoba na sasadai, iman atribuhon ni si Maria, na gabi-gabi asiaton di parbadia andorak so habubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni selatus. Na matetar pajal lui bana di hau pinor silang. Na tuat-tuan na toru untan. Na mulak mengulu di hari patoluhon. Na manaik tu surgo lahundul tu siamun de bata Jahoba. Amanai pargugo na so hatu dosani. Di simai bana pamamulak sogo tu tanoon. Mahumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tondi parbadia, jeradok sada huria na badia. Huria hat panalak Kristen akana badia. Dohot di hasesani dosa, dohot di hatai na madok. Mulak mangulu sokot daging ni halak naung mate. Dohot di hanguluan na sorasuda. Amin. Selamat hari Minggu madita saluhutna mangdot tamuinang di minggu pitu telu puluhan. Akau matiting namasa di huriata di bagasan mingguon Minggu 15 Dung Trinitatis tanggal 25 September 2022. Topik ni jamita Haudaulaton Mardongan Sabam Niroha. Titing na parjolo goar ni mingguta ia goar ni mingguta sadarion ima minggu pasap limahon Dung Trinitatis lambar lapatan ha situlu sadaon di debata. 2 nomor bagas titing paduahon naing majalo pasu-pasu parbuka semua dongata Rian Optivianus Panjaitan SM anak niamata situa Ricardo Panjaitan Nahinan tubuni inata Roslin Borusiahaan maringanan di Jalan Bumi Bintaro Permai nomor 46 RT 010 RW 008 Pesanggerahan Jakarta Selatan ruas ni HKBP Kebayoran Lama Resort Kebayoran Lama Dot Orana Reni Nopselia Boru Sihite SE Boru ni Amata Manupak Sihite Tubu ni Inata Melijar Boru Simamora maringanan di Jalan AMD Pondok Kacang Barat RT 0 Sada RW 0 Sada nomor 24 Pondok Aren Tangerang Selatan ruas ni HKBP Kebayoran Lama Resort Kebayoran Lama pamasu-masuan di Patupa di hari Minggu tanggal 1 Oktober 2022 pukul 8.30 WIB di HKBP Kebayoran Lama Resort Kebayoran Lama. Saya di pasu-pasu tuhata madong atta nanang majalo pasu-pasu parboga soning. Tolu namoding A na di hari Rabu tanggal 21 September 2022 nunga marujungolu inata Nelly Frida Boru Lumbantobing marumur 22 tahun
Pardihutani Amata, Dr. Andus Nathan Osman Siagian Nahinan, Manadikon opat halak yanakon nasida, dua bawah dohot dua boru, sude nunga marhasohotan, maringanan di Jalan Deplu Raya, Komplek Askrindo nomor sada, RT 02 RW 03, Bintaro, Jakarta Selatan. Tudia di hari Sabtu tanggal 20 September 2022 di TPU Tanah Kusir. B. Nah di hari Sabtu tanggal 24 September 2022 nunga marujung ngolu inata Nursani Boru Simajuntak marumur 75 tahun Pardihutani Amata mangasi hasiholan tambunan nahinan manadikon 5 halak yanakon nasida 2 bawah dohot tolu boru sada bawa dang marhasohota dope maringanan di Kompleks Kodam RT 01 RW 012 nomor 37 Kebayoran Lama Jakarta Selatan. Laos di Patupa Huriata do permingguan sadarion di rumah duka pukul 10.00 WIB. Pinangido matu sude ruas Banjar Tanah Kusir Kodam asamad dohoti permingguani. Tu dia di hari Senin tanggal 26 September 2022 di TPU Tanah Kusir. Tantangnya kemas sude keluarga natinya dikon ni natai namoding asa tumibu terapul rohana sida. Padidion Nabadia di hari Minggu tanggal 10 Oktober 2022 di parmingguan pukul 10.30 WIB patopauni huriata do Padidion Nabadia pindah potohon tu akka natoras ni yana kota nanaing marsidohot di Padidion Nabadiai asa Roma nasida mendaftar hon tu situa Banjar nabe dohot melampirhon fotokopi akte nikah akte lahir nidadanaki acara persiapan Padidion Nabadia di Patupa di hari Kamis tanggal 6 Oktober 2022 pukul 10.00 WIB maringanan di konsistori ni Gerejata. 5. Pasahaton rewatu yanakota sekolah minggu na prestasi. Sadarion minggu tanggal 25 September 2022 di permingguan pukul 10.30 WIB seksi pendidikan Dewan Dekoni ni Huriata naing persahaton rewatu 72 halak akan yanakota sekolah minggu secara simbolis 20 halak yang kelas SD, SMP, SMA nilai rata-rata 85. Pinangido tuaka yanakota sekolah minggu nanaing majalo reweti asaro madohoti permingguan. Onom seminar dialog nasional antar umat beragama. Sesuai itu surat ni natajalo di Sian HKP Distrik Walu DKI, Jakarta di hari Senin tanggal 26 September 2022 pukul 13.00 WIB sahatu nasidung di Patupado acara seminar dialog nasional antara umat beragama tahun 2022 maringanan di gedung Sopo Marpikir HKPP. Naborhat tu seminari Pangulan Nagok Tiki Pendeta J Sitindaun MTH Pendeta J Boru Pardede MTH dohot tolu utusan Sian Huriata Ima sada situa Ripai Pakpahan 2 situa Insinyur Osiahaan tolu Winner Pendapotan Simajuntak. 7 pertandingan catur ama. Nah di tanggal 10 September 2022 nasalpu panitia tahun kesehatan 2022 nunga melaksanakan pertandingan catur ama jala pertandingan i mardala dohot dengan pemenang sian pertandingan catur i ima sada juara sada Amang Sahala Pasaribu Banjar Tanah Kusir Kodam 2 juara 2 Amang Basdin Simorangkir Banjar Ciputat sekitarnya. Tolu, juara tolu Amang Paraden Manalu Banjar Bintaro Podam Depsos. 4 pemain Fair Play Amang Galumbang S Lumbantoruan Banjar Bungur Kostrat.
pembagian hadiah di Apatupa di saat pelaksanaan Pesta Kotilon 2022 HPP Resort Kebayoran Lama. Titik tambahan, seremon lansia di hari Rabu tanggal 20 September 2022, Patupaon ni Huriata do seremon lansia masuk pukul 00 WIB maringanan di gerejata ni uluhon ni inang pendeta Jojor Pardede MTH pinangido tulansia ni Huriata asa parsidohot di seremoni. Sonima hujahon hami titingon sajolon tuhata nama dongani hita saluhutna. Selamat hari Minggu marita salutna mandot taminang. Horas. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata na marpungu di bagasan Tikion barita nauli na sahat tuhita di minggu tasadarion ima minggu pasapulu limahon dung Trinitatis nienet do ima sian sada Timotius onom mamuka sian ayat onom sahat rodi ayat sia songonom ma didok disi takas ma tapaihut-ihut. Pangumoan godang do tutu hadaulaton anggo mardongan sabam ni roha. Ada ngadong tabuan tuhas yang anon jaladang tarbuan hita agia aha lahoruar. Alai molo adung dihita si panganon dohot parabiton tahasabapon mai. Ia aka nanaeng gabe mamora madabudo tubagasan pangujunan dohot sabil dohot tulan hahisapon haotoon aka namangago namangalonok kon jolmai tubagasan jea dohot hamagoan ido sahat ni turpukta. Huriani Tuhata na marpungu di bagasan Tikion hirana maul do jolma
mabedahon antara kebutuhan dohot keinginan manang hagiut. Alai sasitongna amang dohot inang kebutuhan dohot hagiut keinginan itu sangat-sangat jauh berbeda. Jala molo taida do molo diduk kebutuhan adong do batasanna. Sarupa doi songon hita namangan. Sahalak namangan adong do batasanna. Dung mangan ibana dungi bosurma butong. Sahalak na umangan dung bosur dung butong ibana manang nasi pangano na hape dilehot tuson manang nasongod dia petebo ni si panganon pasti dia akan menolak. Saya sudah kenyang. Ngabosurau. Dang diaube. Itulah batasan kebutuhan. Di bagasan ngulu ni jolma nama cemarasing situtusian keinginan. Alai taida ma amang dohot inang keinginan. Hagiut. Dangadong batasanna. Sai marnahurang. Dan tidak pernah merasa cukup. Alanido amang dohot inang manusia sering susah. Jut-jut hita susah di bagasan ngoluta dada lao manarihon kebutuhata alai lao manarihon keinginata do. Dangso parsuada honota kecanggihan di teknologi di bagasan tikion. Alai sipatah gabe gumudang do keinginan memenuhi kebutuhan ni keinginan ni naking mulai siandak danak sahat tunamatua yau bereng par guru malua betulu HP na dibuan itu dia HP mo tolu niku. Ada lain ang pendetanin na. Bah, agar riau saya duduk HP ku niku. Itu adalah keinginan. Bukan kebutuhan. Jujur main disusai. Ima marhite hagiot. Buasa torop akan tertakup KPK. Dang nahurangan hepeng. Dang nahurangan arta. Molosian na sinarinai cukup do. Membutuhi dirinya bahkan membutuhi keluarganya. Bahkan lobi. Alai ala keinginan na selalu merasa terus dan tidak pernah cukup, selalu merasa kurang
gabedang mampu makasabapon na adong di ibana. Olo ma, akan na subagian na digariangi, akan na subagian na dibuat, ay garuhita di halak batak, molo mabagi jabbar, apaloti do sa pilti do, sa pelteng do jabbari, sa tabihita manami na nami ipengingi na musedoy, alay molo dang dipasahat tu hita, boy marsoal. Heba do na julo halak batang, jangan mengambil yang bukan milikmu. Ido diajaron, o puta na julo nang pedang masuk do pihak Kristenon. Marsoal alani i. Alay dibuat naso, jabbarna. Disakapi akadalan asaboy memenuhi keinginan nai. Jalan pintas menjadi jalan pantas baginya. Baru-baru ini taida mak barita masa ti amang do inang. Penegak hukum ya tertangkap KPK operasi OTT, operasi tangkap tangan. Pengayom masyarakat tertangkap na berwajib. Yang berwajib diwajibkan. Puasa sengoni aladang mampu maka sabapon na adong di ibana tidak pernah puas, serakah sehingga jatuh ke dalam cerat. Idoban nadidok nakin di ayat siayat ya mang do inang takas. Ia akan anaing mamura madabu do tu bagasan pangujunan doho sabil. Doho tulan hahisapon hautoon. Akan namangago, namangalonokon jolmai, tu bagasan cia dohot hamagoan. Tu bagasan hajia dohot hamagoan. Ketika keinginan dikendalikan, ketika hidup dikendalikan oleh keinginan, sebanyak apapun harta, sebanyak apapun yang uang yang kita miliki, tidak akan pernah merasa cukup, tapi selalu kurang. Jalahalak si songonon, dang mampuon maka sabapon na adong di ibana. Dia tidak akan mampu bersyukur atas segala yang dia miliki di dalam hidupnya. Jalahalak si songonon. Orang seperti ini sangat sulit berbagi kepada orang lain. Ido molo taida amang dohot inang, molo tauduti ay sapulidok ay urat ni nasa hajahaton rohana holongan di hepeng. Ido disakapi na diba, umbahin na lilus yan hapor siyaoni, gabe dia iton dogodang na bernit tu dirina. Urat ni nasa hajahaton. Rohana holongan di hepeng, cinta uang. Jadi dang uang nena salah te amang do inang. Ano taida di bagasan turpukon, dia do na salah. Tapi cinta, ido perlu garis bahota, cinta uangnya yang salah. Rohana holongan, ido nanaing sipatu reota di bagasan nguluta.
Asa marhite-hitei naking orang yang seperti itu tidak akan mampu bersyukur alai selalu marungut-ungut. Alana halak na mampu makasabab pon na adong di ibana, ido mangojar ibana, madok mauliate tu debata. Ido mangojar. Ketika saya bersyukur akan segala keadaan, bukan hanya sekedar harta, bukan hanya sekedar materi yang saya miliki, tapi segala keadaan yang sedang saya alami pada saat ini. Alai huak sabab pondoi. Mungkin saya berbeda dengan orang lain. Persoalan saya berbeda dengan orang lain. Sakit penyakit yang saya rasakan berbeda dengan orang lain. Alai mau lihat ma Tuhan. Di paloasuau mengadopi saluhut nai. Gabe patugu hapor siauku diho jala pajonokon diriku tuho. Bukan bersungut-sungut. Apalagi opung doli opung boru nang matua. Teluk si majojak. Hacit sude pamatangi. Etang yang tadi ya te amang do inang. Leho numur nagajang dia ni nahita te. Nang peteluk-teluk hidahamu. Akka opung doli opung boru nang lacia, alai hupangi dodoi 100 tahun Tuhan niku do. Walaupun saya merasa sakit itu, karena itu kebanggaan. Ninda do di Psalmen 10 ayat 10 itu adalah kebanggaan, hasusaan, kesukarani. Moloido taida, dang marungu-ungut. Dia may nang padita, sarong binama parrohaonaw, akay nakok kusibuk sude, iya. Karena masing-masing sudah punya keluarga. Dang nasoholong rohana, holong do. Alay lansia mandiri, lansia berguna. Ido kan, motona. Asa di bagasan di ido naking, gabe mampu hita madok mauliate, maka sabab pon sudah keadaan yang ada pada diri kita tidak menyalahkan diri kita, tidak menyalahkan orang lain. Dang marungu-ungut. Hurian itu hatta napungu di bagasan tikion. Asa ido ditogihon Apostel Paulus dihita. Marhite-hite turpu jamita di bagasan mingguta sadarion ditogihon Apostel Paulus dohita na parjolo asa mampu makasabapon na adong dihita. Alanyaha. Ala bagian ni hadaulaton doi. Diadopan ni Tuhani. Itu adalah bagian ibadah kita. Ketika kita mampu bersyukur, ketika kita mampu makasabapon na adong dihita, bagian hadaulaton doi. Itu adalah bagian ibadahmu di hadapan Tuhan. Jadi ibadah bukan hanya seremonial amanginang. Molo dapo hari Minggu marminggu, molo dapo marpungu lansia songon hari Rabu marpungu, inalidia di hari Senin marpungu, pertanyaan, parhalado marsermon. Itu seremonial, betul itu ibadah. Alain ang patuduhonot tado, ima ibadah seremonial nakanin, marhite aksi perbuatan di bagasan ngoluta. Hidupan nat tetangga sebelah tamadok, bahkan kebersihan adalah bahagian dari iman. Maka sebab pun na adong dihitape bahagian ni hapor syaon de iman doi, hadaulaton doi, ibadah doi. Idoban na didok di bagasan topik di minggu tay, hadaulaton mardongan sabam
ni roha. Hadaulaton mardongan sabam ni roha, maka sabapon na adong dihita. Di bagasan ngulu si ganupari. Asa unang talujay dirita amang do inang. Membanding-bandingkan dirita. Membanding-bandingkan na adong dihita. Tuak kadong atta, gabi sudat hita. Maka malatehon na nilehon ni debata. Alania ha, karena hidup ini bukanlah perbandingan. Tapi hidup ini adalah sebuah ucapan syukur di hadapan Tuhan. Jangan membandingkan dirimu dengan orang lain. Moladong pehalak Batak gudang tudos-tudos nina. Bukan memperbandingkan kenapa Tuhan dia seperti itu, aku tidak. Alai mernida. Hatuguo ni hapor syaon nado. Lubisiani di tahun halakan. Ay jodoh hita sengonikan amang do inang. Ay say tado do hupor do ngolutas yan ngolu ni halak kan ido kan. Naso di ay horoy ng padita na huayonin na. Ay si mangayat siya na ibiyan na di ido kan. Naso itaw ko do ng paditanin na iya. Karena masing-masing nga dilehon Tuhan ni hobar tu porsi dohot hagugu ota. Kekuatan kita, Tuhan tahu porsinya. At juga lehot Tuhan itu au hamuraon dohonon na dora. Boy dora ay molohule ko ho tuho. Ya, jojor unang maju padita te. Hamuraon ay woto de ko gijang doroham nina. Dang leonok itu hoy. Tuhan sudah tahu kok kita siapa. Ay ba na dumano pahita. Sebatas mana yang mau dia berikan kepada kita, Tuhan sudah tahu. Karena itu syukurilah. Doho goguta manaon si taon ini, dang lubi sian hagogoon. Di papor saton tuhita. Songonani dokna, ima disada Korin 10, ayat 10 tuh lihat tidak melebihi kekuatanmu. Pencobaan tidak melebihi kekuatanmu. Alania mang dohot ina. Tahasabab pon mah. Karena itu adalah bagian hadaulaton diadupan ni debata. Bahagian dari ibadah kita di hadapan Tuhan. Napaduahon na yung dohonon na marhiti turpukon. Molo didok makasabapon na adong dang namadok. Gabi sumula-ulaon. Atau lema, ay kata hasabap pemain na gabi dang mula-ulaon. Alay akan na porsiya na makasabapon pabahenan ni debata di bagasan ngoluna ikon boy do iba na pahebakon dohot pahisaton ngoluna songon na nilehon ni debata to ibana. Kuboy di ba na pahitsaton, iko mula-ulaon do ibana, aratakas do dido amang do inang, molo taida di poda 12 ayat 27. Poda 12 ayat 27 didok songonon disi, ujahok kami, dang dapotan na biduru anggo halak si gurbakulu. Alay dapotan arta apalana argado anggo jolma napadot. Orang malas tidak akan menangkap buruannya, tetapi orang rajin akan memperoleh harta yang berharga. Kemulaulaun. Dungi molo diduk maka sabapun na adong dang namadok gabe suboy halak Kristen mamora. Basta itong mabiyar hamu mamora dah. Kung mamora do. Salah doy ng padita mamora daw. Bataida di barita ni bibeltay gudang do akan apor siya na mamora di bibeltay. Si Job, si Daud, si Salomo, Abraham.
hartanya banyak. Oh tidak salah. Dan salah akan aporsi yang mamora. Alanido amang dohot inang, carilah sebanyak-banyaknya. Alay adona na yung paingoton na, unang lupa ho, sotong artai nagabe tujuan ni ngulum. Unang lupa ho, didot disi, sotong artai padauhon ngoluta siyan Tuhani. Unang lupa ho, sotong artai mangarajay ngolum, gabedang mampu makasabapon na adong. Jala unang lupa hita amang dohot ina. Tang adong natabuan. Tuha sianganon. Jala dang adong natabuan haruar sian hasianganon. Ido naking didok di ayat pitui ada ngadong tabuan Tuha sianganon jaladang terbuan hita agia ahala horuar. Alay didok alay molo adong di hita si panganon dohot parabiton taha sabab pon may. Ido didok diet ualui. Dang adong tabuan namang do inang. Seorang datung marmasa teh. Pak na margolang, tangan na margolang marcicin, baru marsibong ibana moloboru, dang. Garurotu Jakarta perahamuna julo, dang adong ibu kamu ati amang do inang, kecuali mungkin nakarejo di son penempatan. Balancit ni, nguludo dihitaan rotuson. Apalagi mah sorang rohita Tuha sianganon dang adong tabuan. Haruar pesian hita dang adong naboy tabuan. Dadaholan ulaon partuao tayate. Bamoloy bay ni anak komuna di podah kamuan non ikon sonang dosude naro manikiraw ninna. Unang adong nasodapotan mangan nina. Ya. Bayan dinggan ulaw kumarlas ni roha sudi. Alanung nga matua au. Saur matua nina. Tabay maju ada nai. Habis 200 juta. Ibay pahiammu harga 50 juta. Ngehebat ya teh. Ibay batangmu harga 100 juta. 500 juta do dibuat ko. 30 M nai tinggal do. Tangadong tabuan namang do inang. Apalagi sonari. Jadi molo neng matua. Haduan ay neng matua do hita sudekan. Opung doli opung boru tonahon. Unang nabaga kiba. Bayan pahiaku aduan sayang. Dihamu main na hamu na mate. Tu pare mamuna te opung boru. Iya. Nang pola na argay bay no mo busuk doy. Nang pola bay no martitin. So tung ido ko kamu bay titiku. Berliaku na matche argay listringi ni nate. Ya. Sayang. Dok mana mangulu menikmati mamaki. Dang adong natabuan. Dung haruar hitasian portibion. Jalay hado binegi. Didok padohan nama dok songonon. Jangan bangga dengan rumahmu yang luas dan mewah. Karena pada akhirnya rumah terakhirmu adalah tanah ukuran 2 kali 1,5 meter saja. Sarupa do sudekan namang do inang. Bamolo namokmu itabay medua teh. Bukan? Dungi diduk, jangan bangga pada tempat tidurmu yang indah. Karena pada akhirnya tempat tidur terakhirmu adalah peti mati semata. Sarupa do sude hitamang. Namora do na pogus, berpangkat na so berpangkat. Namet-met dohot na magodang. Hanya peti mati kok. Tempat tidur kita nantinya.
Dungi di dok muse, jangan bangga dengan mobilmu yang mewah, berjejer di sana mobil mewah, karena pada akhirnya mobil terakhirmu adalah ambulansi saja. Itu kan? Ambulansi doda. Itu mabuak kita haduan. Dunia hama di dok muse amang do inang, jangan bangga dengan gelar, dengan wajahmu yang cantik jelita, yang ganteng, handsome, karena pada akhirnya, ya, wajahmu terakhir adalah tengkorak do amang do inang. Bagaimana tengkorak do hita haduan, nauli, semua itu akan tinggal. Dan adong natabuan ido neng dohonon na di ayat pitu inak anin di bagasan turpukon. Asa marhite-hite ido amang do inang di paingo do hita asa unang arta tujuan ningoluta jala unang imang rajai mabain hita susah gabi madebu tu aka jerat-jerat kejahatan. Alani yang dilarang adalah bukan harta itu, tapi sikap manusia mencari dan mempergunakan harta itu. Silahkan cari harta, tapi yang berkenan di hadapan Tuhan. Jala molo naung di leon Tuhani buhado ho mamakei. So tung menjerat hitai, mabuan hita tubagasan dosa. Asa hadaulaton si songonido pangomuan gudang didok di bagasan turpukon haking marhite ayat nonomi pangomuan gudang do tutu hadaulaton anggo mardongan sabam niroha. Pangomuan gudang do molo tapasahat denggan ngulut taon tuado pani debata gabe taruli hita diarta harajao ni debata diarta hangoluan saleling ni leleng nai ido pangumuan godang naking alani amang doho inang tapaloas ma debata mangerajai ngolutta dang hagiot ni daging taon asa hadaulaton nadinggan totong nguluta diadupan ni debata sampai pada akhirnya. Amin martangi yang mahita. Ali Tuhan Jehovah debata amanami na marhabangsa di Banua Gijang mauliate matuhan dihatam nang marsaringar di tonga-tonga nami mamakulingi hami di pardalanan ningulu nami asa totong hami Tuhan boy makasabapon sudi na pinasahatmu Tuhami. Dia kapasupasum, dia ka arta sinamot hahipason, parukilon doh ragam tahe, na suboy hugari hami sada-sada. Mangucar hami may, lahomadok mauliate tuadupanmu. Asa ido hadaulaton, na hinalomohon ni roham di bagasan ngulu nami. Tuhan debata amanami, urupi mahami lahomangulahon hatam. Di bagasan ngulu nami asa unang holan, na manangihon hami Tuhan, asaya alay sahat mahami tu na mangulahon hatam. Pasu-pasu mahami saluhut na ruas ni huriam, na totong masihol, marsaor dohotho, manangihon hatam, di bagasan tikyon. Langsungoni Tuhan dia karuas ni huriam, na di bagasan parukilon keluarga siagian. Nang sungoni keluarga tambunan, tuho pasat hami. O na mga puli rohan ya kanamarsak, mangalihon gugu tiyak kanagali. Apuli rohani sudi keluarga, peparan ni inanami na dua na tumadikon, yanakon na peparan na, asa margugo na sida Tuhan, mangadupi parsirangan, alani hamatiani, lehonom musada ni roha, disudia kay nakon peparan, terlumubi di keluarga, inang nyonya tambunan buru si majuntak, pasada rohani kay nakon na sida, lahu pataruhon inanami tu inganan na parsatokinani, marhite ulaon habatahon, terlumubi ulaon huria, nanaing paujukon ima
pataruhon inanami itu inganan na parsatokinan. Tuhan de bata manami, songoni nang akaruas ni huriam, na dibagasan akaparukilon alani parsahiton, situa Joseph Tampubulon, David Situmorang, Angginada Boru Hutapea, Teresia Tumiar Boru Siombing, Mulo Ferdinand Sirait, Pendeta DP Pancaitan, Nani Hutapea, Situa Dr. Andus GP Manihuruk, Togap Hutapea, DJ Situmorang, Nyonya Dr. Andus M4D Kartini Borunai Borhu, Sahat Napitupulu, Situa Insinyur MH Sihombing, Dr. Andus Iwan BM Tampubulon, Tony Nahal Hutapea, Ridwan Irianto Situmorang, Sahat Maruli Hutahayan, Nyonya Butar-Butar Saur Mas Delina Boru Sirait, Doho Sudi na sotar surat di warta cemat nami, nang nasubuhi guari hami sada-sada, pargugoy urupi nasida totong, di bagasan parukilon parsahiton na, asaboy nasida makkamon akoni, jalalehonomu hahi pason, na parjolo sahali hahi saron ni toddi, boy nasida mangalo panahit na adong di bagasan pamatang nai, molotung peleling dang marnamalum, bahkan dang dilehoko hamalumon ni pardagingon, ale unang loas marsahit partodion nasida, totong matuhan lehonommu, imalas ni roha, songoni nang haporsyaon pakirimon, dia karuas ni huriam, na dibagasan parukilon alani si taononi, Tuhan de bata amanami, lasongoni dina manguduti akka ulaon nami hami, parsauran nami di bagasan saminggon, homadongan nami Tuhan, asa sudi akan nahula hami, akan nahupikiri hami, akan nahuhataok kami, ima bagian ni hadaulaton nami, diadopan ni debata. Tarpuji maguarmu, alaniasi doh denggan ni basam. Mangasahon guar ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, martangnya kami tuho. Amin. Tapuji tuhata, marhite na maredde tasya bukwede, 830 ayat sada dohot ayat na mangihut, laus tapasahat mapelean ta, tujulo. Puji
Tatangyakon mapiliata. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon na dinggan. Dohot na saulibasa na muliutus. Hupasat hami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo mega beuap na husus di jolom. Pasu-pasu mejala ramoti. Asa huparhasea kami pilihanon. Pati bulhon harajan mu di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni selehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, say penerbadia maguarmu, say romaharajaunmu, sesaut molomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Sisa madosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan na mardosa tuhami. Unak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasan dame, jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala di pasaur honma damena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhutna.